Karbi Anglong pipi piniberta arjuponita. Dwarbagori APHL simei phumondor sing ingti ben pharangkya mai kangnipon. Lakhain koratrok Dwarbagori mise constituency APHL sia songmei phumondor sing ingti ben pharangkya mai kangnipon. Bangso pharangkya mai kangnipon angkok alam theke kedam tangarni Lakhain koratrok Dwarbagori constituency Mondol committee president Sunaram Singh Narpen pharangkya thengno kaning jepon Dwarbagori Lakhain koratrok constituency angkangke development dopiklo pusi kaningje lasi anghuta kachikilikle Mondol committee president Sunaram Singh Nar Dwarbagori atok anu damde detma theklong le detma rat akisungke tovar kavi meka chethangte langkijon move pen rat akisung theklong le detma pusi Dwarbagori APHL sia song pen lamthi arjupon Lapen ke Mondol Committee President pen kaning jepon Karbi Anglong arat akemang hemprek ke BJP a sarkar pensi pithek chodji pu kaning jelake chobai alam athema non kachari bom BJP a sarkar ke pining an ningkaning koita ke chokpo tangde pini arni anta pachun thek the kapachun je kali hemprek alam anta ningje hai he pinlan lasi lahai rat aphan kapamang hu alam ningje thap aret nangni puta Dwarbagori APHL simei phu Mondor Singh ingti pen pherangkya thengno clardak pen pachini pon Lapen non Dwarbagori Lakhain Koratrok constituency Mondol committee president Sunaram Singh Nar ke kedamtang ASDC ahuta ingtang kring pen ke dodun abang phulo hemprek pen ajoine bang ahem ki pri lapen Dwarbagori angkangta pakru hak abang phulo tangte hala so ahut kopi apotsi hemprek apharman chesong don thek the detlo non hemprek apharman kimang me a sarkar BJP a sarkar aphansi aning kache the lasi Mondol committee president Sunaram Singh Nar jongsi hemprek aphan kimang lepute nilitum APHL sia song along bangnon RD nang pidonon la anlo te ratatum nang liphan nang chini polapen Dwarbagori Lakhain Koratrok constituency angkang development piklo puke ningjeri kalite atok ano damra ritarlip dam thapusi Dwarbagori APHL simei phu Mondor Singh ingti pen pherangkya thengno ningjepon Dolamara pen Dorsing Tokbi Karbi Anglong News biara tumpan palu nang ne alang li tumla ration card tang ho ICDS atum phan la pen ke la ser hai group atum phan ke pamang hu lok pen ke politics pathu nang ne bini lo election aprang la thing pi a poisa pi bu choi pi tek te lo non ta la hai ke palu lima la sineli di ya semet ke yong dam ni bang ke nang li tum Dwarbagori non ke claim bo maton ta me nang li tum ke claim thek pute nang li tum claim pa me na claim thek the pute bang ke claim thek tum phan at por pi don tha pasik sak don nang ne si sor so nang ne ye ke claim ke dam tum la dak ye ka thar phan kuna si lu chok lo po intenang li tum SDC si do hal so hu SDC ning kan kre pho si tamin nang SDC long si do lo pilon te hemprek wan thek lo ma ta so pinang li tum congress lu ru pe na konon BJP lu don ru nang li tum la pu amoi kang lu ma ling si dam ni po ya tona tum ma thama Dwarbagori la pilom Mondola president amoi kang lu ma ling si dunya pete dunoi sita me ne tum aphanang sorsar ye kam hal sor bank ke episode se leader kunalo pote hal so ke alang DC kam si claim bom la sita me nang tum SDC ning kan kre pho ke claim ke dam nang li tum hala rong so phan ke chok ke theng avia phik ke pabu nili tum phan ta ke photang lo nang li tum la so pot nang chiri phan than te nili tum tang ka ke khoror ponta ke claim ke dam mesen mana tum ha so moidar fesaring ke thoda a okay wan jing ne bang hidi ke bai thera kai mana to hal so hut SDC ke to hut hemprek wan mana hemprek men masi ke pathi bo racing terang pan to hemprek men masi pathi bo kuna lon te no de ko na to hemprek kuna ke wan kuna lon te Dwarbagori Mondol committee tum chichini ne mantela hemprek ga joine si rongbong khat sa me hala mohen inki sa bra thanga apok chor fruit pal bo onte inte ko people onte nangli tum non claim tek te ke non ambulance non ha bagan si marthu dam pho inte dak ambulance kuna lon te non nangli tum hang thek lo man ambulance ta nangli tum ching thur pik pe la si nangli tum la ni tum phanang jong no re nang ni neli tum ke claim thek jine thek ne apor nang pali senang penetun nan aphanang pahai ta neli tum high dat penyong si ning kan si hini ba same dak ne tum thang paklang thek thret potela bang kana putuna la si neli nang tum panchuning rilo nang li tum ke claim ke dam setame nang thek don long elo ke chok chini tum nang chini don pame rat nang chini pen rat nang chini don pame la si nang li tum yong he le pachorai setame tangka pen yo ne bang ke nang li tum rong so phan palu daw rino aning hang ling pajok na la pen ke ni li tum setame tangka ma pen bebe nang li tum yong si ke ya phat ke si song binong la pen ke
hemprek man ke song bino pote nang ni tum sitame ni tum long nang chirap den ke kenang so na se duar bagori mondol committee to na pachini lo nang li tum sitame jate jan rat fan palu nang ne ni tum a hok pet ke song kalima kalang ma ke ni tum se chini lo pen re-election alam ne tum non ta kor long ke proceed bo sitame ni tum tangka kawe jone pen laso tangka kirung ko sitame ni tum phan nong nam nang pilo sitame ni tum long tangka ko an se ke long ma sitame ni tum long sidolo pini ne tum la dak pen guwahati ke dam ji phan sitame laso ki chiro tangka ke dori la tan ong te ko people mo tene tum okil phani pinai ne tum do la pen ke dam ke bang do ne tum kwano kiru pen no na ni ye do na tum sitame kwano tangka na pido nang li tum yang cipak lang tha ye poisa nang pido la ala andoro ni tum tapu barong so tum tame nang tum laso approval bang tha approval tha kwan se ni tum ka collection lo area sa constituency tin pen ni tum kwan se ke collection ma kwan se ke long ma rung sitame ne tum ke laso poisa tame kes chilagi bomlo ni tum alak pidon te nang tum BJP to koror pidam po la so posa case bank ke pending bom lo na pen ke hodak non sitame a case suli bom la bank ke manghuna pen ne tum MP di ka lo te la so case bank ne tum bank ke ako la so case bank ne tum chipai wegi ako ne tum ke re-election ta padu wegi la se re-election alam sitame manghuna ne sitame hala nang so don bok ba ka tum sitame tangka hiki sinang pa yo don lok po kya we sitame la ke nong nam ne yo don cho ne tum ti chi ni lo tangka kwan long ma ke la sila high re-election lam te tamel la hen lo ne tum kor long proceed bom lo lem bom lo la se duhu si ke ne tum la high te tame approve tame paklang lo kes ke charger po tame la se ne li pachini dam la hen lo ne se yo ke than nam ni ta la velo la pen de ke nai dolang pote mo ne tu nang pachini bo tame la re-election alam ta la pen development pu BJP to development ke claim ke la ke ang ho pen ningje bom lo la pen long ida som big lo sitame akam bank kali dalo la se ke ching thur poke la ke kona ne sangilin pilo na ne se group to phan pine pharu photrok pilo la pen aruna doi 1200 toka pilok la le ching thur kali la ke hemri chikimina ipiso iso pen chulin nang la pen ke hemri chikimna po development kali lage la se li tum chini nai kar Bangalore la chin ningi chalo kado आम आदमी पार्टी मते AAP असोक अबुई इंगराई फुनसी पुथत BJP असोक अबुई आलो काचे पापलें दुनथु थेरेपोनी फाइन कोरा प्ले आर्नी इस कार्बी आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट BJP असाई हेम अलोंग कादो कावे बांगफारो फोसोसे AAP पार्टी अलोंग पेंची ओपनसी पुथत BJP पार्टी अलोंग चेपा उगदुन Bangso kache pa ogdun amailong manpeng aluhia manpen kache tongdun Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang BJP candidate Omor Singh Tiso EM Surjo Rongphar East Karbi Anglong District BJP Meipu Roland Tiling Lapen Kadokawe EM MSC Amparta Board Chairman atum setami chetongdun Bangso kache pa okpon amayalong non BJP party pen ki thordun ji mati BJP ticket kache palong dun abangphu Omor Singh Tiso pen pherang kya thainu kaning jepon ki jong senili hailo pulotangte ke chengsi article 244 mate autonomous state si ke hang paprang ji puta lamthi paklang pondu la pen pini AAP party atum nang join dun lo dhonsiri constituency arlo AP chalse party penta nang join dun thuji puta pherang kya thengnu nang pachini dun Karbi Anglong Autonomous Council election of vote chupate duna ban Bodesor urang alangli chupatir piponsi alangli pini 535 amuni chewan bensi that Bharatiya Janata Party district Asai Hemlong pinena join lo tason thaksi arniwang ta kejona program dunang kinta chini atumi candidate aphan ticket kapijir lo bupen kang thum karni laso hu parokha pen ang chejeng ron wang bom pen dak di phuolong rada mai pije do long tame le tuma long ka prek kyon pen hang he adak lumba jong chonat lanta laso dim long tam ni tu anin che khang ni si Ilyas phangcho chuke dam tang ni lip consensi pen amadmi party pen ke thudon abang phu dame alangli ria sang ho tum pen atumi leaders ke doan ben alangli tame Bharatiya Janata Party a candidate aphan Omor Singh Tiso aphan ongdung a vote ke hai dunji pu amen pen alangli tame atumi nang chepai ogdum no lason thaksi pen nap tame dhonsri pen donsri polo dhonsri consensi pen APSLC atum pinya son joining
program da me pen apa duji nilitum ke along a consensus ki meeting ke dam de pin la nilitum ke da na tuma chini lo bang methang si da ke join anu tin phanda welcome lo pena media tum yong sinal tum da nang join dun da me da ka welcome lo ka te a dorja khula lo lasi so phanda da ke a dorja khula nilitum ke boycott system hai so phanda welcome lo lasi bang aning ke ha tum si methang si gari ta chewan a methang si nang join nu ji mane non phong bang ke Narendra Modi aphan pir thieng bang aja kong ke then nayap a prime minister ka pimanji aphan Karbi Anglong la 6 ST parliamentary constituency Karbi Anglong la pen di mahasav la pen mes Karbi Anglong a candidate Omor Singh Tiso aphan Indiang bong a phai ke ong nai kapilong ji aphan but kapilong ji aphan la pen alang ni longlo haide api je abatai tin parliament session long hempre ka puthak phan je kapaning ye dun je phan munitum anu tin da maning khang se lasi party dhorom khai chi pupe pin men se ani wang na me munitum kai ta meda BJP long sina che pok dun lo mane Narendra Modi phan pil thi mok pa che thang plu hong thom ang deng prime minister pe kape manji phan lapen ke indiang kangalong ke ong nai asit voters ke hai asit aphai ke ong nai laso Omor Singh Tiso phan kerap dunji phan se anu tinta hang he pin da me bang methang che bang arelo gari dan cheria brelo itum ke bangri pu upe ke welcome so phan da lasi bang laso na che pe Karbi Anglong kaching thura saya mutam ni dum theklong lo lapen ke Karbi Anglong mon sam dolo BJP long ke party dhorom chi pupe boycott system ave so phan da welcome lo lasi anu tin da me ni bang ning hang tum si bang asi nang tum theklong po non ni mo yang mi po cheklo la ta taring kora সরকার নিকে না তুমি রেজাল্ট আদার ইলেকশন ke jogjar ni lo mo result ke pli la ke jun ala sunang theklang po je indiang bong a phai ke ong nai ke hai bang polong te Omor Singh Tiso chapu Bokolia Sports Association atum penchepator piponsi Langpher Karbi Jutang Aklam Along First Langpher MSC Volleyball Tournament Championship ke pathu kibipon Theraponi phaing korapli arni Bokolia Sports Association atum penchepator piponsi Langpher Karbi Jutang Aklam Along First Langpher MSC Volleyball Tournament Championship nithom abharman volleyball ka pathu biponlu Bangso First Langpher MSC Volleyball Kapathu pon along Kecheng Sikangpu pon along Volleyball Kapathu pon atim laki Bokolia Police Station Commando Volleyball Club Lapen Rongching Room Volleyball Club atum angbong pensi pathu ponlu Bangso along Commando Volleyball Team atum kapathu kethek ajok alangli tumsi chepahai ponlu Lapen Bangso First Langpher MSC Volleyball Tournament Championship ke pathu kibi pon along referee mate Bangso ke pathu pon along kelang chari pon Robiram tok bilapen Momin pro alangli tum ahin pensi kapathu lang chari ponlu Bangso First Langpher MSC Volleyball Tournament Championship ke chengsi anong e tangka suri krep holapen trophy lapen adunthu anong e tangka suri kep lapen trophy anong AC pipajor ponlu Bangso First Langpher MSC Football Tournament Championship along Langpher Local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthi alangli ahin pensi cherap che tudunlu Karbi Anglong Autonomous Council along Madhuram Lekthi EM Arpu kikhi pen Langpher angkang along penang an ovi kimi atum aphan ke pathu mate sports ahin paprang pon lorapian prabjin pen Langpher MSC Football Championship sitami ke pathu bipon popusi pachini pon Bangso First Langpher MSC Volleyball Tournament Championship ke pathu kibipon along manpeng aluhia manpen Langpher Karbi Jutang Asong Meiphu ke hai timu BLCC Chairman Bipul Bora Ward Commissioner Raju Terang Bokolia Sports Association Kongchonbang Bhubon Tokbi Manik Rongpi Social Worker Sonju Tokbi lapen penang an kethe kiding atum chetong donsi Bangso along RD Chipidundu Kobila news channel doan fantame hin pen cardom lo mate Bokolia Ghat Sport Association hin pen tuman cardom pa jiriglo nili tumnang nithom farman volleyball Langpher MSC Cup nili tum chenglo pini chenglo points goes to RSA 18-13 Association pen sipatti lo alangli Langpher MSC mate Madhuram Lekthi EM sir alangli
si lada kado we nil tu hana pin khar lo la pena na si finance dun lo kado we la si la social nil tu party lo la si lada volleyball lo pathu pen nil tu mo so martum non apor oson si gitu tu nei ma gitu Points goes to RSA. 19-13. nil tu ka organize lo la si nal tum kado wita la news channel hoi penal tu hanchuning rilo wang noi nang lang dun pen ke pathu ta nang lang dun noi la penal tu kado wita nang pathu dun noi la si nal tum hanchuning rilo Smith lang perang kan sama te kapre kaparan tolong. like only for langfair chot langfair ang kangan chot kapre kapan kali sida duita sport association do rajapathar sport association apen bukla sport association asang bongsi pathu ko amang sagian Duarbaguri Press Club abitung atum pen football ke pathu jiapan ke phapadupon Lakhain koira truck Duarbaguri MSC constituency angkang Daythor mini stadium along Duarbaguri Press Club abitung atum pen phirang kiamai kang niponsi football ke pathu KB ponji along Press Club 3 penta ke pathu dun jiapan katuningri padupon Bangso phirang kiamai kang nipon along kache tongdon laki Duarbaguri Press Club Financial Secretary Robinson Killing Kajironga in charge Roelson Rongpi Edwardson Crow DLSA Secretary Amaron Terang atum chetongdon lapen ke jesemet pherang ke amai kang nipon nang koke Duarbaguri Press Club abitung atum one day match KB ponji pusi chesik chedang pontanglo aprang ke dolamara apart lapen Daythor apart si bipon populo sitame non ke ladak Daythor along si bipon vetpo athima asapsu kasiksak dokoklo lasi dia chohanglo morning si putho dolamara apart ke bipon thupo pusi alang litumpen mathaponlo pusi birta peklangpon lapen labangso football match ke bi ponji along first prize anong ilake tangkasuri cap lapen trophy sonthak thak adun chonong ilake tangkasuri nar cap lapen trophy si pipon popusi alang litumpen pangdakpon la solong join field abangke tangkasuri sira sikai sian lapen ladak best piponji sonsi best goalkeeper lapen ke piponji aphan Jesik pon padupon lapen dolamara apart ke kai pholangso football club DMSA football club Malasi 11 football club Diring Chingthur club Pangbari Rising football club Socheng Thenta press club lapen Daythor apart ke Daythor pen langthoi thepi anlo lasi nanglitum labangso football knock out along nangkache pati dun popusi ning thelo Dolamara pen Dorsing Tokbi Karbi Anglong News Kardom apraksi Karbi Anglong rat phan kardom pipaji lo pinili tum piposi dak press meet ke wang nak kong malake football pathu apu thak sinil tung wang lagan dilimen Robinson Killing Duarbaguri Press Club Financial Secretary lapen anparta dak non football pathu jelo wandi match along sub committee like president lo lapen pulang le nilia RI na thugi duke dak Daythor langklangbong sport association thihek pen DLSA secretary lalangli pandatero lapen pu nili phige duke Duarbaguri Press Club along Kajironga in charge Robertson Rongpi lapen anparta dak football ke pathua committee sub committee lo bange vice president lo lapen punili phige do banke Edward Crow lage Duarbaguri Press Club along member pate klembang pu iglo la sinili tumpini ladak nali tu thingno ke banke la pu ikhlo apra nili tu ke pathi ke 29 March nili tu football pathu biji pulo dak do Daythor lapen Delamara apart si kibiji pulo setambe nili tum chingwai thu elo tangka mahapen kadori pen chinglok la si jula pubang ge bi ig de pola non nili tum dak Daythor minister du ma filong si dak pathu bi po la ke 3 April si nili tum ke pathik lo la si nali tum han ke pachini ji kang tungela lo nili tum jasemet ke nili tum Duarbaguri Press Club pen si nili tum kibiji lapen labang solong nanga cirabdun nili tu ining cing sampai kai ke sitamila langli tum ben sinili tum han direction ang pidun football pathu ko sonma ko nili tu club o lam chot nili tum football pathu ahin bang thana chini la sidak
lang litum han nilitum cingki cetan lo kasi football patu ko son ma football patu ge nilitum ta an pen genang cirabun popular lang lip hanta curo lo DLSA akhai presiden moron terang hanta lasi nilitum kedam tang 18 December 2021 aning kan pensi la bang so Dwarbaguri Press Club pam hang pathek long lage kohora soil conservation I belong sinil to am hang pathek la sinil tum juda am hang pathek pen cingki cethan la pe don sar pen president la pen secretary ar pusita minili tum cepeg lo just hu nili tum cingwai la puhen lo Dwarbaguri Press Club ili to am hang pathek lo la pen ili tum okol news ka cover le kicok ta kali kapre ka long sitami ili tum ka cerap dung kenang sot la si ningkani sipen batai sige ili tum khela long sitame khela sitame la pen karchar hin sitame ili tum ka cerap dung kenang sot pusin ili tum judak jus ho ceparai do tetapi jus ningkani sipu ge nili tum une delo la si penengan ke ningkan ke thom chok lo la si nili tum adu we members atumpen president secretary tumpen chingwai si ningkani thom chok bangke itum na hopen satame tangka wi satame mi thang chi rung pen tame litum rada phan chepaklang nang mate rada long non owi mi tum phan inthu du nang pula son chengwai chingsai si atarik sitame pathik lo la pen nilitum ge dia chuhang